Hwnkhe kunu ekta karone bo ano nokni choba soklai ri hoka tonliya te nogo. Puila ono kwplai Kaitorno hambai, tei jotono no phung kaham. Belai khe tongthogo, tei khapang srango Kaitorno twiwi chwng oro jotono kuthum, kurum kuthum wng lai kha bini bwsarok. Bishes khe chwng youth ni joto program bo bo belai kheno khatung khaja khai no chwng Kaitorno lob lai kha, bono lobwi rwchap lai kha, bini kokthai rok, memory verse rok chwng kwbangma aboni bisingtwi bo chwng nukha, chini bisingo joto huijagwi tongbaimani je experience, talent rok, aborok chwng nukjakha. Hinkhe omono actually Elambago sao norok Subraino twiwi tongthok, tongthok mang tongdi hinwi sao. Hinkhe aboni bagwi tini o youth conference o Kaitorni bumungno lobwi chwng je tongthok laikha. Aboni bisingtwi chwng thaising chini okra Mama Romo bini thaino bo khnakha, jeta o kokno kok sana nango, sana thangkani hinkhe a Kaitorni kokthai chini adhyatmikni chamung, chwng o chamungno teibo kwbang, kwbang, kwbang khe chai mankheno chini belai khe chao, ebong chwng chini pholao kolok kotor wngwi chwng bwchai mannani bagwi abo hai. Hinkhe chwng tini nailainai Phunukjak bwsa 3 odhaini chwng abono jotono philainai phaidi, Phunukjak bwsa 3 odhai, jeta Laodikiani mothano samani kok. Omo hinkhe Subrai Jisu Khristoni bini sagiri Johon. Hinkhe Johon bo Patmos hinwi kaisa dipo nirbason ri rijakha. A Patmos dipo bono jephuru nirbason ri rikha, aphuru bo Subrai Jisu bai kaisa phunukjak. A phunukjak phuru bo satta mothano sotorko bani rikha. O satta mothano sotorko bani rimani bisingo tini a Laodikia hinwi kaisa motha tongo. A mothano samani o koknono chwng tini nailainai. Saimaya ang norokno bwswk bo abono bujiri saimano, hoito aro ang satani chayarok phano wngwi mano, norok ulo abono ano correction khai ridi, jodi chayarok sajak twi wngkha twi hwnkhe. Aboni swkang phaidi ang surinai, bara sakhe surinai. Maya gwnang Kaitor, nono o jora belai khakchangma tei hambai, tamni hinkhe nwng chwngno kaham kwrwng toniwi tabuk sak jora chwngno tubukha. Chwng miya rogo chini youths rokni je conference rogo kwbangma Bible ni kokthai, elembakni kokthai mukhosto rok, rwchapmung batailaimung rok kwbangma chwng khlai laikha, aro nini bumung kuchukni orthe Kaitor. Aro nwng chini logi tongwi chwngno chubakha. Aboni bagwi nono hambai. Tabukbo chwng nini kokthairokno khnalaio, salaio, abai khe ani swkango nini seleng khoroksa sai thangkha, a kokthaino twibo nono hambai mario. Tabuk ang bachajak nini kokthaino oro achukjak nini bwsa bwtwirok, khajani okra chakra, ma pha takhuk bukhuk sak chalai tei ani kusurok borok achukjak nini kokthaino khnana hwnwi. Ang borokni thani nini kokthaino sanani chukjaya, Subrai nwng se chuba phaijadi. Ang tini je topic saina haka abo hwnkhe phunukjak bwsa 3 odhaini jeta Laodikia mothano sotorko bani rimani je kokthai, o Subrai, nwng chuba baisadi, a kokthairokno ang tabuk sanai tei oro achukjak nini bwsa bwtwirok khnaui abono kaham khe bujiui mana tei khe nwng borokno asirwad dan khaidi. Bebak hamya sitra kebengmungrok hakchal khai toni jadi hwnwi Subrai Jisuni mung bai se maya gwnang Apha Kaitorni thani surima yapharjago. Amen. Laodikiani mothani suarino hai hwnwi swi hor di. Amen o kok sao, bo kaham khe kok kubui sanai, Kaitorni snammarokni bere bo se yaphang. Nwng khlaimarokno ang saui mano, ang saui mano, nwng kwchang boya, kutung buya, nwng mungsa ya khe mungsa wngthun, ang bwswk se naimani. Nwng tunglwlwk, tunglwlwk, kutung buya, kwchang buya, aboni bagwi ang nono bukhukni ongkhlaiwi khibinai. Ang mai gwnang, rang gwnang, ani biyal kwrwi hwnwi nwng sao, tamo khe nwng saui man ya, nwng bwswk talika hamya, bwswk khairok susuk. Nwng kwrwi, nwng saklanga, nwng phula. Aboni bagwi ang nono hai hwnwi sao, gwnang wngna bagwi ani thani soi rangchak pai di, kanna bagwi ani thani ri kuphur bo pai di, hakhe nini lachima hingsa bwsak kholop di. Nini mokolo rwna bagwi mokol nukna twi khe ani thani bithi bo pai di. Ang hamjakma bororokno khobo khoraio, bubo buo, hakhe kaichomwi sumsok yakar di. Khna di, ang duglamo bachaui dugar buo, ani khorang khnaui khoroksa swk duglam phiyogwi rwkhe, ang bini nogo hapnai, hakhe ang bo bai chanai, bobo ang bai chanai. Ang kwplai wngwi ani Apha bai baksa bini achukthayungo achugwi tongma hai, angbo kwplai wngnairokno ang bai baksa ani achukthayungo achuk rwnai. Khunju tongkhe ba phola motharokno samano khna di. Elembak porima bisingtwi Kaitor chwng jotono hamari kupulung rwi tonthun. Amen. Chwng omono no uansuk lainai. Chwng tini oro o nukha, Amen o kok sao hwnwi sao do. Omo khe John Subrai Jisu Khristo bai bo sajakha je Laodikia mothano, motha o tongnairok aroni suarino nwng o kok sadi hwnwi sao, mane swi hor di hwnwi. Nini joto khlaimarokno ang saui mano, hwnwi bo puila ono sao, ang saui mano nwng kwchang boya, kutung boya. Mane, chwng o swngcharni kok bai kok sana thangkha hwnkhe abo tunglulu hwnwi sao, tunglulu. Kwchang boya, kutung boya. Hwnkhe tungluluk, chwng o swngcharo hwnkhe tungluluk hwnkhe chwng abono ojon se hinlaio na. Swngcharni basa bai hwnkhe chwng abono ojon se hinlaio chini o hwnkhe. Phiya ba oro elembago khai a kwchang boya, kutung boya, jeta tunglulu. Abo hai ta wng thun hwnwi se sao. Karon oro ono sao, ang naio nwng mungsa khe mungsa wng thun, mane kaham wng thun, kaham wngwi bwchai phai thun. Phiya ba nwng khe tungluluk wngwi tongkha hwnwi sao. Oro Subrai Jisu bo samani khe, nwng wngkhe kutung khe kutung wngdi, jeta kwchwng wngkhe kwchwng wngdi. Pohor nini bisingo je chwngsai phaimano nwng teibo kaham khe se chwng ridi. Iya khe ba kwchang khe kwchang, thanda, borof hai ekdom kwchang. Aboni bagwi nwng hinwi mano nini thani o kwbangma tongo, onek kisu tongo, gyan, sompod, rang, mai, onek kisu tongo. Phiya ba nwng langa se hinwi sao, kutang kwrwi langa se, ran sajak hinwi sao. Nini thani o kichu kwrwi, nwng phula hinwi sao. Phula, mokol nukya, atwi hinwi sao. Aboni bagwi ang nono hai hinwi sao, gwnang wngna bagwi ani thani soi rangchak paidi hinwi sao. Tamo o rangchak? O rangchak no wngkha Kaitorni kokthai. Jeta chini phola mwthangjaknani bagwi, chini phola kolok kotor wngwi bachanani bagwi chwng o kokthaino nango. O kokthai se chwngno bwskango yapri serinai. Chini pholao kwrak khe tisanai. Chwng thaching swkangni elemni thani chwng khnakha. Jeta Subrai Jisuno manwi norok thanda man hwnwi samani. O kokthai se chini thani o phan. O elembakni kokthai, o Subrai Jisu Khristo, bono wngkha chini phan. Subrai Jisu Khristoni bumung, Subrai Jisu Khristono bini kokthaino chini bagwi phan. Aboni bagwino chwng bini a kokthaini bagwi, bini o phanni bagwi, chwng nangmani bagwi bini o phanno, aboni bagwi chwng tini khachik lai. Sadhu Paul sao, bo tam hinsa, ang ukolokno pogwi bwskango khachigo hwnwi sao. Tamni bagwi khachik bo? Chini jotoni bagwino kaisa puroskar tongo hwnwi sao. Je puroskarno mannani bagwi chwng khachigo. A jagao sogwi manya hwnkhe chwng o puroskarno manya. Aboni bagwi tini oro saka, gwnang wngna bagwi ani soi rangchak pai. Kanna bagwi ani thani ri kuphur bo pai hinwi sao. Chwng thaichingno khnakha, nwng tamo nini kutang kwrwi nwng langa se hinwi sao. Nini bwsakno kholop di, tamo bai? O ri kuphur bai. O ri kuphur tamo hwnkhe Kaitorni rimani je phola, bini kokthai, abo bai khe nini bwsakno kholop di hwnwi sao. Hakhe nini lachima singcha bwsak kholop di, nini mokolo rwna bagwi mokol nukna twi khe ani thani bithi bo pai di. Chwng joto borokno pholao hamya kwlaijak. Chwng ruga, rugi. A chini adhatikni rug, arogyo wngna bagwi, hamnani bagwi bithi nango. O bithi no wngkha Kaitorni kokthai. Kaitorni o kokthai chara chini o adhatikni rug hamya. A adhatikni rugni loge loge o chini mansik rug bo hamo. Aboni bagwino ani thani bithi bo pai di hinwi sao ta. Hwnkhe buni soka saka, ang hamjakma borokno khobo khoraio, bubo buo, hakhe kaichomwi sumsok yakar. Kaitorni hamjak, Kaitorni hamjakma bororok chwng jotono, chwng bini thani o khorok komthai. Chwng ma kaichomnai, chwng sakno kaichomwi ma nainai, chwng bo jaga tamo wngwi tong. Abono bo oro o sao. Kaje Laodicea motha o, mothani o condition. Aro o motha o kisu songkok borok emon obostha wngkhana jeta mane kumun boya kwthwng boya ta, jeta oro tungluluk hin sanma samani wngkha. Abo hai. Hwnkhe abo hwnkhe borok Kaitorni thani o sothik babe khorok bom ya, ya khe ba Kaitorni thani o sothik babe kha bera ya. Abo hai obosta wngwi tongkhana, abo o Laodikea motha o kisu songkok borok ba joto phano wngwi mankhana, kajai Subrai Jisu Johon, bini sagri Johon ni bisingtwi khe abono barta rohornani nangkha. Abo hai. Hwnkhe aboni bagwi bisoka saka, "Khnadi, ang doglamo bachaui dugar buo, ani khorang khnaui khoroksa se duglam phiyogwi rikhe ang bini nogo hapnai, hakhe bo bai chanai, bo bo ang bai chanai," hwnwi sao. Kebo jodi Subrai Jisu Khristo doglamo bwsai dogar bukhadi hinkhe kebo jodi phiyogwi rikhe bo bini nogo hapnai. Omoni ortho tamo? Chini adhyatmikota, chini bwkhani duglamni kokno se sao, chini adhyatmik. Chwng onek somoyo Subrai Jisu Khristono chini bwkhao jaga ri maya wng thango. Kisa te ang ani bektigoto kokno ma sachinai. Ang puila kothoma kaham mamani 1985, 1985 chini takhuk okra Dada Subhas, bo Tina Kopra o master chakri. Bini bisingtwi khe Kaitorni kothoma, puila Kaitorni kokthai khnao. Erpore 86, 1986 June mas 11 tarikho ang baptismo naharo. Baptismo naharo TBCU ni under o, aphuru chwngno baptismo rinai hinkhe Manipur ni missionary, Pastor Lianun. Hinkhe chwng, ang baptis naharwi tabuk chini okra mama Romo borok bai aro Onath Chaudhary o girja khaio, somoyo thangmaio, jora thangmano, jora thangmaya. Kumpro ba thangwi borokni aro rogo thuwi girja khaio. Abo hai chwng yakni tin char jona panch jona rok tongo, ulo khai borok theksa bangkha. Abo hai khe phaiwi 1997, 98 jora Subrai Jisu Khristono sothik bai bai ang ani bwkhao jaga ri maya wngwi tongkha. Phiyaba Kaitor bini borokno yakaya. 98 o khai kunu ekta karone bo ano nokni choba soklai ri hoka tonliya te nogo. Ang tini o buo himano sana naio do norokno. Kaitor bini borokno jesa khai phano kha sirina naio, aboni bagwi 98 o bo kunu ekta karon khiklai bo ano nokni ongkhorwi ri hoka. 6 mas ang nokni ongkhorwi kubun jaga ma tongkha. Oro waisa, oro waisa khai. Aphuru ano tongna jaga rok rinai rokno ang hambai ma rw. Hinkhe ulo khai parani hoito khobor sogwi kha. Kisu songkok borok tongo, borok Kaitorno yachakna bagwi sikar wngkha. Hinkhe ang ayang uyang contact khaikha, je bororok ano kunu ekta chokro khiklai nokni ongkhorikha, borok bai kisa kusu jogajog khaikha. Hinkhe atwi phano kaham khe full mimangsa wngya hinphano kisa tei mimangsa wngmani bisingtwi ang nogo taisa kiphilwi phaikha. Phaiwi Kaitorni thani o ang khorok bom phaikha. Khorok bom phaiwi aphuru yango fellowship tukha, fellowship tugwi motha songcha laikha, abo hai khe chini aro motha wngo, chwng jeta agi tong tongmani motha. Abo hai Kaitor bini borokno, bo nangjakma borokno hwnkhe bobo yakaya. Nwng jeswk phano yakarna naidi, bo yakarya. Bo nono naharnai no naharnai. Abono oro sao, ang hamjakma borokno khobo khoraio, bubo bo hwnwi sao. Chwng nok rogo onek somoy osuk besuk rok wnglaio, hamya chaya wnglaio. Chwng kun phuru khe hinlaio, suri laio, suri lai khe bo hamya wngkha, oh, Kaitor bo chini suri mano khwchwk khna liya na, Kaitorno dus khailaio. Kintu abo ya. Chini ontor, chini nukhungo, chini personal life bo kunu ekta jaga da koroi tongkha. Chwng abono se ma naithai kwlaio, abo hai jorao. Aboni bagwino jephru chwng sothik babe Kaitorno chini bwkhao jaga rwo, aphuru Kaitor bai chwng sothik communication wngwi mano, ebong Kaitorni ashirbad, Kaitorni o hamari hinmani chini thani o phai. Abo se. Hwnkhe aboni bagwino ang kwplai wngwi ani Apha bai baksa bini achukthaiyungo achugwi tongma hai hwnwi sao. Ang bo kwplai wngwi phainairokno hwnwi sao. Kwplai wngwi phainairokno, saborokno je bini bororok o swngcharo hamya sitra o swngchar bai choba khlaiwi kwplai wngwi thangwi mannairokno tamo khainai hinsa, ang bai baksa ani achukthaiyungo achuk rwnai hwnwi sao. Kaitor lobjak thung. Aboni bagwino oro saka, khunju tongkhe ba phola motharokno samano khna. Belai khe rakdama khe sajak o kokthai. Chwng o kokthaino ma uansukthai. Tabuk chini bektigoto nukhungo, chini bektigoto jibono, chini mothao omo hai da wngwi tongkha, chwng ma uansukthai. Jodi uansukhe omo hai wngwi tongkha de hwnkhe, chwng abono songsodon khaina nangnai. Obo se. Gang aswkno sachinai, Kaitorni kok kwthang porima tei sama Kaitor chwngno hamari kupulung rwi tongthun. Amen.